Kekelengen Tuhan, adi aku lebe, ntah kam pe lit nge perbagi dina, tentu lit masa-masa bas kegeluhenta enda yang begitu indah dan kita rindukan itu bertahan. Adi banci bage min lalap asa metua ateta. Mungkin kam pe bage ka. Aku kusungkun ka anakku, "Kapankah paling enak kam rasa hidup ini?" ningku. "TK, Pak," nina ka. Engkai? TK la pernah getuk guru. Jagar-jagar je usur dahin, jolah-jolah, man-man, tidur siang, sialun-alunen, kade bage. Lit deba SMA kakakna si meriahna, engkai? Banci ka je ngerondong, bage. Lit ka deba tang-tang erjabu kakakna si meriahna, enca erjabu e ia ka si menderitana. Lit ka deba kitik denga anak meriah ka siakap, banci ka ia siangkip-angkip. Enca ia SMP enggo ka temanta rubat, enggo ka ia erlajar galang, puber ka ia. Tedeh ka ateta kitik denga ia mbarenda. Adi sungkun ka tua-tua, si menarik kal akapna kitik denga ka kempu, banci ka teman jagar-jagar, macam-macam. Keriahenta ras ateta mesui itu selalu ada dalam perjalanan kehidupan. Si berbahaya adalah piga-piga masa ngenca siakap nggeluh meriah doni enda, tapi selebihna kurang-kurang siakap riahna. Tapi lit ka jelma si beluh rukur masa si apai pe akapna meriah. Mungkin enda perlu jadi kang, jadi tantangen man banta. Man bandu kam kerina perpulungen kami, kam katawari akapndu meriah, lalah entisik enca akapndu meriah nggeluh enda, selebihna dem alu malapetaka ate mesui, janah seh maka pengen kam kembali ke masa lalu atau waktu-waktu tertentu. Orang jahat seperti adekku itu tidak pantas diangkat-angkat, bage. Kai isina kal menurut anak sintua enda ndai? Ipujiken ia maka malem atena. Ola min lit jelma dihargai lebih dari pengorbanannya. Mekuah kang ka ate bage jelma. Nungkun ka aku bandu anak Simpang Enem. Kam lit kang jenda bujur akapndu bandu, seh maka ban bujurndu, kam naring akapndu si patenna Simpang Enem enda. Nandangi kam si lampasna mate. Maka inget kalak. Pujiken anak ah min aku ate kalak e. La ka diate kalak lang, di diate kalak dah runtung kakak. Inget kalak pe lang. Ge. Pantas siakap banca si sanjung mungkin perban kita si mejingkatna, mungkin perban kita si mantapna, atau mungkin kita punya jasa di masyarakat. Persepsita ndai dungna mbunuh kita karena kita menganggap apa yang kita kerjakan menjadi sebuah kepantasan untuk mengangkat harga dirita. Secara ilmu jiwa pas nge. Secara ilmu jiwa pas nge. Tapi kitab Matius berkata, hati-hati dua perkara. Si pertama, malem ateta adi kita isanjung kalak bagi anak si nguda, malem ateta naik siakap harga dirinta dikune kita lebih hebat dari siapa pun. Kesalahan kedua, anak sintua metunggung kapna dia berada di atas orang lain karena kebaikan dan keistimewaannya sebagai anak sintua. Dua kondisi enda megati kal mbunuh kita jelma. Man bandu turang senina kekelengen Tuhan. Si dua pinakit endalah gia ola lit bas kita kalak GBKP enda. Sehat nari engko kap kita kerina. Lalu ditambah dengan satu karakter oleh Raja Salomo, bersukacitalah dalam hal-hal sederhana. E maka kuperdiateken jenda keren kang ende. Belajarlah menikmati kesederhanaan. Belajarlah menikmati hasil-hasil pekerjaan kita. Sebab kerina e cara Dibata njujurken kejuah-juahen man banta. Melala kap jelma bagenda. Aku pe pernah ka nge kena, ula kerikakndu lang ya. Melala jelma bage. Lit sura-surangku keren, mantap kuakap. Tahun sade pagi, 5 tahun nari, 10 tahun nari bage pagi aku teku. Tarum ngarap-ngarapken si 10 tahun ndai dahndu, Si wari enda banci kuakap lanai lit oratna. Hijet 1000 ndai motorta umpamana. Ban morahna ateta 5 tahun nari dat aku min Kijang Innova terbaru ateta. Nimai-nimai dat Kijang Innova terbaru ndai hijet 1000 ndai enggo siakap lasam. Enggo bereken Dibata kak ndu kita pencarin wari enda, banci kita man ras anak-anakta. Banci ka nge sidahi kade-kadeta erkerja. Banci ka nge situkur belo nandeta, la gia mewah-mewahsa. Tapi perban lit bayangenta umur-umur sekian pagi aku, kupegalang rumahku, bage pagi kuban ateta, nimai-nimai seh ukur si ndai, si wari enda pe enggo siakap lasam. Sayang sekali jika kita memiliki pola berpikir jenis ini. Bahkan, lit deba jelma erkiteken sura-surana enggo tadingken tendina ia. Lit ka pernah pengalamanku bage, la pernah ikut-ikutndu. Tarum lit sura-surangku mantap 5 tahun nari. Enggo kiam tendingku leben, tadingkenna dagingku enda si jenda. Dagingku nggeluh tahun 2021, tendingku enggo kiam ku 2030. Seh maka tendingku ras dagingku pe lanai ersada tarum sura-sura si la terkontrol. Lit nge kam ndia temanku anak Simpang Enem. Tarum mbelin kal sura-surandu, si lenga seh, si wari enda lanai kakndu lit oratna. Enggo kiam tendindu 5 tahun ku lebe, daging genduari tading tahun 2021. Mbiar aku enda me jelma si liahna, adi ras tendinta pe lanai kita ersada, ras ise nari ngkapndu kita ersada nggeluh enda adi daging ras tendinta pe lanai kompak. E maka tepat kal sekalenda kitab Pengkhotbah berkata, "La lit terulina asa pemere Dibata wari enda." Lit kubaca sada buku karangan Profesor Doktor Eckhart Tolle, sebuah buku yang laris manis, buku yang sangat dicari di dunia ini sekarang dengan judul The Power of Now. The Power of Now. Kira-kira diterjemahkan ku bahasa Karona, keuntungan terbesar dari saat ini. Enca kubaca buku ah ndai menarik kal ja informasi. Satu-satunya hak kita dalam kehidupan ini adalah sekarang, saat ini, genduari. Sak kita la mungkin nggeluh kedun, kedun lenga tentu kita nggeluh, sebab banci 10 menit nari mate kita kerina. Secara filsafat, kita hanya memiliki waktu saat ini. 1 jam nari lenga tentu kita nggeluh. Yang kedua, bicara lit pe sura-suranta 5 tahun nari, ntah 5 bulan nari, ketika waktu itu datang, i je pagi gelarna genduari. Kedun pe adi nggeluh denga kam, adi nggeluh denga kam kedun, kedun pagi gelarna adi nggeluh kam je, gelarna pagi gundari. Kita hanya bisa hidup sekarang. Kita hanya bisa hidup saat ini, tidak bisa lusa, tidak bisa 5 tahun lagi. Karena jika 5 tahun lagi datang janah nggeluh denga kita je, gelarna pagi gundari. E maka ise la beluh nggeluh gundari, ndigan pe la mejuah-juah, sebab ketika masa depan datang, namanya akan berubah gundari. Tepat kal kata Pengkhotbah, "Bersyukurlah senantiasa." Sebab kai bereken Dibata gundari? Mehuli kal e. Ula siksa dirinta alu kai si enggo lepas. Ola siksa dirinta alu kai si lenga reh. Karena apa yang ada sekarang diberikan oleh Tuhan adalah tiket kita menuju nanti atau menuju besok. Adi si gundari e pe la sikataken bujur man Dibata, yang nanti, yang besok atau yang belum datang, tetap akan menokoh-nokohi pikiran kita. Kuakap lit nge pengalamenta bage. Kutukur pagi sepeda, enggo me ateku malem ateta. Situkur me enda sepeda, sidah ka tukur teman ka kereta. Kutukur pagi kereta, enggo me ateku malem ateta. Tukur teman ka motorna. Piah kai pe si bas kita lanai ateta malem. Kenapa? Karena kita selalu berbicara soal nanti dan sesuatu yang berada di luar diri kita sendiri. Kitab Pengkhotbah mengajar dan mendidik kita supaya hidup dalam kebijakan. Pentar bahwa si bereken Dibata gundari e adalah terbaik bagi kita. E maka adi lit denga kam je nande bapa kami turang senina. La gia mbue-mbue senndu. Adi denga dahupkenndu goreng e ras ndeharanta, ntah cepik-cepikndu gadung goreng e ras anakta. Itulah terbaik. Adi lit denga kita je ras keluarganta banci kita tawa, ketawalah. Itulah yang terbaik. Ula gara-gara lit sura-suranta si langa seh, maka lanai ateta malem kai pe. Bas kesempaten enda iajari kitab Pengkhotbah kita supaya belajar mensyukuri segala sesuatu, ngenanami, encecap pemere Dibata. Yesus pun pernah berkata, "Bersyukurlah senantiasa." Ngataken bujurlah katawari paksa pe. Kupelajari piga-piga buku teologi nina bagenda. Ngataken bujur itu adalah bukti bahwa apa yang ada pada diri kita itu terasa, ernanam, lit siakap orat. Ise pagi la beluh ngataken bujur bas si lit i bas si e, ertina kal si bas kita e gundari la siakap lit oratna. Maka coba analisa. Adi ngasup kita ngataken bujur, berarti kai pe lit bas kam gundari lit oratna. Tapi adi la kita ngasup ngataken bujur, kadendu pe lit gundari, jangan-jangan itu tidak ada artinya bagi kita. Lo kapndu sial kal geluh enda, kadeta pe lit tapi la siakap lit oratna, atau sederhana yang ada pada kita, tapi rasanya luar biasa. Mari silatih dirita, pekan keluargata sada minggu enda ngajari kita jadi jabu si pentar. Jabu pentar e adalah keluarga yang apapun segala sesuatu yang ada pada keluarga itu menjadi aset pembawa damai sejahtera. Kuakap sada dua minggu nari enggo masuk kita minggu Advent. Minggu, secara umum GBKP menterjemahkan Advent adalah minggu ngalo-ngalo ketubuhen Tuhan. Betul itu. Ngalo-ngalo ketubuhen Tuhanta Yesus Kristus. Tapi aku bas mimbar enda nari kusaranken man banta. GBKP harus lebih dari sekedar ngalo-ngalo ketubuhen Tuhan. Sebab lo lit oratna ngalo-ngalo saja. Bas Alkitab la pernah lit kuidah perintah man Maria ras Jusup sekedar ngalo-ngalo ketubuhen Tuhan. Tapi perintah man Maria ras Jusup adalah melahirkan Juru Selamat. Pekan keluarga ras minggu-minggu Advent empat minggu atau lima ke depan, tugas kita selain mempersiapkan diri menunggu kelahiran Yesus, si lebih penting kuakap arah keluarganta kalak GBKP, persiapkan dirindu melahirkan Juru Selamat. Enggo me cukup kalak GBKP enda nima-nima ngalo-ngalo ngenca pirasatna. Ngalo ngenca je usur dahinna. Ngalo bingkisen, ngalo lomok-lomok, ngalo seragam, ngalo senter, ngalo payung. Iah, erkai kapndu kita adi ngalo-ngalo saja lak pirasatta. Sekalenda selain ngalo-ngalo, sitantang tendita keluarga besar GBKP. Adi Maria ras Jusup melahirkan Jesus, keluarga Runggun Simpang Enam akan melahirkan apa? Atau ngalo ndai kanca pirasatta? Atau kita kalak Simpang Enam akan melahirkan Juru Selamat? Anakta jadi persembahenta man Tuhan, keluargata jadi kesangapen man anak gangta, man lingkungenta, man sektor, man runggunta. Runggun GBKP Simpang Enam akan jadi berkat ku Tanah Karo. Atau anak Simpang Enam menunggu berkat. Siapa kapndu e? Lit je song leaderta dua, lit je operatorta lima. Guam kap kena lake, ngalo-ngalo me ngenca dahinta. Atau sekalenda siizinken tendinta, kita akan melahirkan Juru Selamat. Nikmatilah itu. Biarlah keluarga kita yang sederhana menjadi keluarga yang bersukacita, arah dirinta ras keluargata akan terbangun budaya baru, bahwa keluarga kita itu adalah keluarga inspiratif, membawa damai sejahtera, la membawa depresi man kalak si deban. Pakaikan keluargata yang sederhana menjadi sumber inspirasi bagi orang. Adi lit kam paksana sulit ekonomindu, biarlah kesulitanndu itu menjadi contoh bagi tetangga, bagenda kepe cara nggeluh bas kiniseran. Adi lit paksana je kam sakit, biarlah penyakitndu menjadi contoh bagi orang lain, oh, bagenda kepe cara ngalaken pinakit. Adi paksana lit kam jenda kehilangan pekerjaan, biarlah di kehilangan itu akan memotivasi orang bagenda kepe carana ngalaken kehilangan pekerjaan. Adi erlajar sukses katandu, ja pe banci kita erlajar sukses, arah orang-orang besar bisa, dari orang-orang kaya bisa, dari orang-orang berpangkat bisa. Tapi erlajar nggeluh sederhana ras mesera ja nari sipelajari. Nggit kam sada tah lang. Ntah kita enda hanya tempat orang belajar bagaimana menjadi luar biasa, atau nggit kam menjadi pribadi tempat orang belajar bagaimana hidup bahagia dalam segala sesuatu. Bage me iakap kami, kata Dibata si banci isehken kami bas kesempatan enda. Sehat-sehat kam kerina nande bapa kami, menjelang bulan Natal, berbahagialah dalam setiap pemberian Tuhan. Adi ngasup kita berbahagia dalam hal-hal yang diberikan Tuhan hari ini, cukup modalta mejuah-juah, sebab wari enda melala pemere Dibata. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo begiken kami kataNdu. Erlajar kami arah Raja Salomo, bagaimana kami bersyukur atas pemberian Tuhan yang kami terima setiap hari. Tuhan, talangi mata kami, maka tep-tep wari melala kepe pemere Dibata. Si sedekah enda luput dari pengamatan mata, luput dari pengamatan tendi kami. Kerina kami anak-anakNdu, runggun GBKP Simpang Enem enda. Ibere Tuhan keke pagi-pagi. Ibere Tuhan banci kami dalan-dalan. IberekenNdu man kami teman ngerana-ngerana gedang-gedang wari. IberekenNdu man kami keluarga gelah ola kami linon. IberekenNdu kami pangan. IberekenNdu kami inemen. Adi itole kami, itulihken kami tep-tep wari, o Tuhan, la terbiligai kami uga belinna, uga buena pemere Dibata man kami. Ajarlah kami menjadi keluarga yang bersyukur dalam pemberian Tuhan. Lit gia denga sura-sura kami si langa seh, ntah lit gia masa lalu kami yang menanamkan akar pahit, ntah lit gia perayaken kami si tondel, ntah lit gia keinginen kami si langa itepet kami. Tapi buktina wari enda melala kal ialoken kami si isikapken Tuhan, lebih asa ngasup kami mindosa. Bujur bas pemereNdu e Tuhan, pemereNdu e me dalan kami mejuah-juah, pemereNdu e me dalan kami ndatken kemalemen ate. Tapi perayaken tendi kami, megati erbanca kami stres. Perayaken pusuh kami, megati erbanca kami lolah dan putus asa. Tapi pemere Tuhan wari enda erbahanca kami mejuah-juah. Bujur Bapa, reh kami bandu, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin.